Ayombeo. Ayombeo. Naki omoisia? Torakwana bono egasi. Bono tiga mwane ebinto bioka. Korende mbuya ogonkorera? Teba ng'a esimo. Mbuyande, rende otutire ebinto biane. Mbeo bono tiga ndakoborie iga. Mborie, Mbwate, mbuya. mbuya naende mbuya ngokwana naende endugu yane. Nkwane. Mbeo ekawoshi eye, Nkwane ng'ora. ekawoshi Kwaira eye, Eh. nomate mbu, aa nkwang'u osebekire. Eh. Mm. Omodosi one naye momanyaine. Naye akomanya. Mbeo nomate ng'a ekawoshi ere oboremo bwa sokoro yane, Okwete gose ore moyo? ase momura omwabo okwete kare. Eh. Cousin yaye ekawoshi eye no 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 okorire emeremo. Gakwete abare moyo mbakoira. Ange ndu naye ngochera bari bono omanyete gotuguta ebitambaa abanyene egari bara. Igo twaikire ase ogokwana negasi goika omwana ominto. Ah, tari omanye naye kombwata. Egasi eye inche nagosigana nomanyete nomanyete inche nagosigana egasi. Ninginyorete. Mokomanyete. Ekero mwasare korwa Kericho, Eh. mwachaka iga nyoko, Eh. gocha noborwaire orware okwo. Eh. Ninche nateba ng'a aye omwana ore tiga agwe emeremo. Eh. Ombeo, togonsika bosa igo? Tari ng'a ninkwangete. Togonsika omwana ominto? Korende ekero okongochera bono ogotuguta ebitambaa omanyete bono abwo nonye nakumire ng'a amasikani amachiri gosira bono, inche rende gwansika bosa igo nonye rende kinde. Chigari echi ogosibi iga ntoche tochitware echi bono ng'a chigari echi obwate echi ntoche inche nkorentere osibi. Echi inche ngosibi echiabande, chitari chiane naende chikoba chiane. Nyasaye ang'ang'are anse ase nakorenta chigari chiane five igaa, nakobekera line gwasibia amatobe mpaka kwanyareka, nakoa chibesa. Naye gwatwara omogoko. Echiabana gose chiabatano. Aki maguba naye Okay, ogoche. okay. Eh. Abwo noyekeire. Anchire eka. Mbuya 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 mono ase. Oh, okay, yeah. Nakoboria iga. Kwang'aka ba. Nomaete mora? Kwang'aka kwanza. Ah, mbuya nkoboria. Nomaete mora? Nimaete buya pi. Mbeo igo oroche ng'a ne chisare ngokora nomaete ng'a nongoserete. Ah, abwo no ntarabwata abwo inki tokobuna. Igo mbe otongosereti. Araia Nomanyete buya sana ng'a moraorie inche namotwarire amatuko amange. Omwana oria muna muna inche namoumera omwana, omwana bono oria aru a- a- aikire emiaka 18. Omwana ondenda buya ekenyoro mpaka gwakumia ng'aki, makumba neriogo ri egetabwate kia obonyanabi. Makumba, tari bobe gaki omogaso otom- otonkora, koraga otenene buna ore omotambe kwango, kenkana iga nari ngokwana buna mbwango. Bono omineti iga. Aye tata, tiga kore gosona nainche, Tari igo. tiga kore gosona nainche mwana ominto, tiga kore gosona nainche. Ere nekobi obwate tore ekengera, so tiga ko- tiga ko- tiga kong'enjoy, I am very serious. Omwana oria nkwamaete inche namobwate amatuko amange. Otarachaka akawoshe, nkwabwate kende. Nkwamotigete rende, omanyete naye to. Ah. Sasa makumba ntogoika. Igo neriruba nagotomera Aye ria P.O. nomosacha Box, buna inche. nagotomera ng'a P.O. Box rikere eh, ombeo ritebe ng'a ombeo Namotigire bono chaka, nabo nakorete riroba bw'eguo. Tari igo, omwana omonyene agateba ng'a, Gwachana ure, omonto omotambe engori ere ase Aye echombe tata, fo. Bono. tata ominto okabwata okungu tiri. Mm. Aye tata ominto. Ng'o ogoteba ng'a amanyinga ane nayane etabauti? Tofauti teiyo neri ng'a ere abwate chibesa aye ogachikora chionsi pi otigarete igo osang'ang'anete ngochinche gochinche natema nanyora nonye ime. Aye omanyete tata. Tari bobe, omanyete Igo ndoche ng'a oroche ng'a negoso eye okora Tari gosori omanyete du. Okonya kwarora. Nakwere ebinto kwamachire gonchwa Okonya kwarora chigari amatobe, igo oroche ng'a amang'ana aya naro nache gokora nsa. Inche ngochisibi Inche nomonto nsikire nsomete mpaka ecollege, noigwete? College. Ecollege nsomete, na emeremo ntabwati, Ai. noigwete? Aye tata, noigwete? Iga ngogoita naende oseri kure ase emeremo iga. Kwaba mamini. Oigure? Kwaba mamini. Aa nkwe ekasi ni ase okoro yane. Inki rende? Iga agotanga nyumbani. Kae omochando oyo. Mora ogoto. Gwancha orotigana nomwana oria? Mora, mokana. Oria aro. Mbuya ong- Okwamboka mokao. Okwamboka mokao. Pole. Eh? Lakini rende. Ngokwamboka mokao. Bono Ombeo. nkio kompuni rende. Ah, tatiga kobwata igo ati endugu bono otaete kong'enta inki tokobuna. Ombe bwate kenene. Onye ng'e gobotambe Kobwate kenene. obango tingonyara Ombe kobwate kenene. Ting'eri botambe bore Kidogo, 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 kidogo. Ngirende okombuni. Eh, kidogo nani wewe wewe Afande, wewe afadhali. wewe wewe Mwisi. Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa? Amekuja kwa Okay. kazi yangu kunichokoza. Murando che. Amekuja kwa kazi yangu kunichokoza. Unanipima? Amekuja kwa kazi Unanipima? yangu Unanipima? kunichokoza. Obisa. Unanipima? Ochire koncheki. Unapima mimi? Ochire koncheki. Hata Kuja na- kuja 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 kuja. Obisa ikofia ni yake. Mimi sina haja na kofia. Ah, Alikuwa ameiba. Sikiza, sikiza. Obisa hata sina maneno. Mna- Niache mtu- muongee, niache muongee. Nimekuja So mnanipanga kazi. Unaanza nyamaza. Baby na akili. Sasa nimekuja kuchukua gari hapa. Utaandika nani? Haikuwa Wewe, toa kofia tu. Kwanza ufai toa kofia kwa Pole. wewe. Yes, toa kofia. Toa kofia. Wewe, nyamaza nani? Kwa shida utapata shida hapo. Okay. Ile kitu iko nataka tufanye namna hivi. Huyu alikuja akapiga ripoti. Eh? Morana mama. Ngoja ngoja wewe, hiyo Okay. kelele yako wewe nimeona. Sabisa pole. Usiweke hii nywele Pole. umeweka unaniwekea hapo wewe. Obisa nywele hata ni Utakupata utapata shida. Utapata tabu nani? So fanya hivi. Sababu huyu alikuja akapiga ripoti. Ulisema nani ndiye alitishia wewe? Huyu. Eh, huyu. Wakumba huyo. Wewe, Nyamaza Huyo, nani wewe? huyo. Hatuwezi Yule. unajua mfadhali basi. Pole mkubwa. Hata sina Wewe, baadaye. wewe, Mimi Afadhali utulie. Nikusaidie. So fanya namna hivi. Hii kitu iko rahisi hivi. Hapa kusimule. Eh. Eh? Toenda pa station. Sasa ulionaje taka kaweke ripoti. eh? afana nimbwate ripoti yana ngobeka. Unabeke ripoti. Omuntu uyo uiriro moise kone. Ngoja, wacha madam, toka toka. Sasa hapa hakuna kupendana. Tikabaenda. Hawa wawili Enda. wako na kesi. Eh, afande Kuja, vyama. Kuja kuja nani? Aki. Hawa wawili wako na Yes, kesi. ya kuja tukae hapa. Sikiza. Sina makosa. Mpaka togende. Afande rabuna kombwata. Rabuna Tukatumbua tuamo. Rabuna Mpaka kombwata. tuende. Kando nise. Ngoja, ngoja. Patikane. Mpaka tuende tuthibitishe nani yako na makosa. Umenipata? Uende ueleze wewe uliandika statement ndio. Tuende tuchukue statement ya huyu na ya huyu. Tukonfirm nani ndio yako na makosa. Umenipata? Hatuwezi Mtu fanya ako na kazi kwa makosa pamoja. mingi. Afande, kama huyu ndiye aliandika, Tena wote. si huyu ndiye aliandikiwa. Ngoja. Baby Wewe, twende. Afande mtu ako na makosa mingi huyu. Unajua hiki kitu ni rahisi kuja hapa nani? Thank you. Tuende kuja songa pande. Twende hivi. Aki. Afande hata mimi Ah, Twende twende tutajua huko mbele. Tutajua mbele. Unataka kunipea pesa? Unataka kunionga? Unataka kunionga mimi? Hapana, Unataka kunionga na 50 bob? Sina Wewe, feti. wewe. Niko na kuku. Naweza kuletea. Wewe, hakuna. Huyu aingie ndani. Afande naweza kuleta kuku choma. Hakuna hakuna. Tumalize gari ya wanyama. Wewe wewe. Afande hata kuku imemaliza kutaka mayai. Hakuna hiyo ni mchezo. Tigare, ngoja, ngoja. Kwanza Hakuna, nini bomoa, hakuna. acha kumuinua hivyo. Hakuna, nainua. Weke vizuri. Wacha inuliwe. Mtengeneze, mtengeneze. Kwani bwana anafanya kazi gani? Ni kuinuliwa. Mtengeneze hivyo tukienda. Morasi, morasi. Hatuwezi pembeleza. Ya, ya. Kuja kupigana mambo ya kwa wanyama unapigania huyu. Hii hata ni ya sokoro yangu.